Katugang maray na aga po sa gabos ng mga parantabay kan tingog kan banwaan ngunyan na Biyernes 13, Friday the 13th. Nataan araw kini o di malas da. Tubod ka dyan John. Agusto pa pati. Inda sana sa mga pagtubod kaniba. Tingog kan banwaan sa Radio DCGB. Ito po ang sendong makikiriba ngunyan na aldaw na ini. Edwin Peralta po. Mag-iriba-iba kata sa gudya na alas 10:30 nin pagka-udo. La bomba que va a estallar, no tiene pegas porque es genial, así, me gusta a mí, así, me gusta a mí, así, me gusta a mí, así, Sa pangalan po ni Pio Fernandez. Katuwang tamanggarara dyan sa luwas ang Mega Force Patrol. si la conoces te Sa First District si Jomar Bien. pegas porque es genial, así, me gusta a mí, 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 Second District, extano, Ans Galero, extano, Renz Luna, Luis Barcena, and Alar Mario. Sa Third District si Jimmy Nasolita. extano, Sa Laro Technical si June Napoles. Sa News Base si Mardela and Angel Mustasa. Sa IT si Aiden asin si Richard. Kaya po nagpapaabot sa endo nin pataratara and pangungumusta ngunyan na Biyernes. Makabangaan na naman kan bulan na di. no, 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 sí, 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 no, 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 no. Sa kabos pong ipigabot kan sa tuyang broadcast. No, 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 Ang sa muya pong pataratara. no, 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 Ipangungumusta na sana kamo nasa maray na kamugtakan. Ingat-ingat manggiraray sa pigtatakutan na COVID-19. Lalo na ang Delta variant. Pero mga matagas ang payukan iba eh. Ano ngayang COVID-COVID? Dahil manggiraray nagkakasarabihan. Tabayan nindo ang homily diyan sa Santo Cristo Mission Church. Ang ngunyan na pagkaaga, ang ngunyan ang opening mass diyan sa Mission Church kan Santo Cristo. Barangay Dapdap, Legazpi City. Bueno, natarag paraluyo, inutuntra na istorya diyan sa luwas. Nasa linya si Ans Galero. Ans, kamen. Marina aga sa mga parantabay. Yaong kita digdingon yan sa Santo Cristo Chapel sa Barangay Dapdap, Legazpi City. Kung saan sa mga oras na inidirect, nagpupuuna na misa o ining opening mass celebration para sa DPLVC Mission Area. Digdi mismo sa chapel na ini sa nasambitan ng barangay. Sa ngunyan, si Reverend Father David at kay Dave Ramoso mangingenod sa nasambitan ng misa sin kaibahan niya digdi si Reverend Father Jonathan Calleja yung pigdesignar bilang mission priest na makapot digdi sa DPLVC mission area nini na kumpesto kan mga barangay kan Dapdap, Puro, Lamba, Victory Village 27 asin by Diyos asin man ang Camellia Homes. Sa inisal na pahayag ni Father Dave sa DCGB News mantang nagpepreparar sa pagpuon kan misa selebrasyon na ini sa iyang sinabi na dakulang kaugmahan ini para sa Diocese kan Legazpi dahilan sa sarot na naman na mission area na bundag digdi sa tuyang Diocese asin sa naglalaom sa pagtarabangan kan komunidad asin man kan mga LGU pati naman ang mga kapadian digdi sa tuyang syudad kan Legazpi talagang mabunga man asin mas matalubo panlalo ang pagtubod kan mga Legazpenyo o pang igukitanin bagong mission area digdi sa Costales Barangay kan syudad kan Legazpi.
Sinabi pa ni Father Dave na maski na nga ni nasa tao kan pandemyang COVID-19 nagtutubod sa naan pagtarabangan asin pagpadaba kan lambang saro sa pagtubod kay Hesus Kristo iyo man ang magiging solusyon tangan na malampasan ta ining pandemyang ini mantang sa nagsabi na nagalaom na sa pag-abot kan panahon mas magdakol pa ang mga mission areas digdi sa tuyang kapalibutan. Presente man digdi sa nangyayaring misa na manlain ng mga personalidad, mga ilihidong opisyal na iling yato si Alcalde Noel Rosal ang ama kan syudad kan Legazpi yaon man nagkape ng mga city councilors asin iba pang mga haralangkaw na persona na nakikisumaro man sa selebrasyon ini. Taud-taud mga hiling kaya yaon ini asin live na ini sa tuyang DCGB News Online nangyayaring misa selebrasyon digdi sa DPLVC Mission Area digdi mismo yan sa Santo Cristo Chapel sa Barangay Dapdap, Legazpi City. Pamientas direct iyan ang informasyon kay Bahan Siboy sa mobil asin man ang bilog na coverage team sa panginot ni Chief Tech Ramir Tanay. Ako man po si Ans Galero, DCGB. Babalasabihan sa mga panginot na informasyon taon-taon sa natabi, ano? Pigiling ko man digdi. So, misa, ongoing na dyan ngunyan. Sa Santo Cristo Mission Church. Yan. Bukod sabihin, bako na chapel church na simbahan na talaga. Uyugon mo yan. May sakop na nga ng mga area, Lamba, Poro, Camellia, Victory, Dapdap of course. Ayan, okay? Sige. Taw-taw tabi. Aramon tanaw ang mga dagdag na istorya hali man dyan sa luwas dumagata sa 3rd District kan Albay. Nasa linya si Jimmy Dapugi na salita. Jim, kamen. Yes, Director, Mr. Lot Gutero at Canalbay, sa mga dagdag niya itong bareta. Ano ngaran? Mr. Lot Gutero Canalbay. Director, epektibo sa koordinasyon kan hali duman sa MDRRO Duranto DCGB to Albay PPO. Pasiring duman sa border control. Epektibo so blocking force tabi direct dahil nakalaog na mga lunadan, privado man, truck at hindi pa ba sa pier kan Piodoran buon kaso hapon kan magkaikuanin mga coordination na pinakiligdi sa DCGB namin, Director. Kanatauron pagkakaso hapon kan medyo may problema duman sa pier kan Piodoran na iguamanin barko, pinaparaba sa mga truck tapos dahil na nagbiyahe tabi, Director, nang nanigwapanin mga nakakalusot sa border control, inapunan pagkaligdi sa pagkan DCGB sa programa ni BPNRE si Deputy PNP Provincial Director for Operation Dixon Pirango nagkot na nag-promesa ini na ma-augment sila kitawo pasiring duman sa bato makikihoron sa PPO man kan Kamar Resort. Epektibo tabi, Director, dahil na ngunyan, dahil magpunta so hapon ka sa banggi ngunyan, dahil na nin nag-arabot, dahil na nin mga stranded sa pier kan Piodoran tabi, Director. Narayaan sa mga pasahero kan mga nag-arabot dyan, pinaabalik sa Manila? So, nag-arabot pagkadigding kumbaga, so, pagluwas ka executive order ni Gobernador ko, siya na sinadigdi on the way na, and nakulong na sinadigdi sa pier kan Piodoran. Ang ginibo ni MDRRO Chief Noel Orduña, tahabo baga so barko na magbiyahe na dainin pagtutugot duman sa provincial government kan Masbate. Hindi po, ni Mr. Noel Orduña, pinirekturan tabi, through messenger tabi, Director, sulaman kan mga trucks tige na dadarahon ko sa Masbate na pinaparaba sa barko, pinirekturan nila, isinet duman sa Masbate. Laman mga bagas, mga medical equipment, oxygen, gagamitin ka po sa ospital, din na patunayan kan provincial government na mga essentials ang laman kan mga
trucks dige. Aha. Kaya nagtugot na pabiyahe yung tabi direktor, subarko, hali digdi sa Pier Cantudoran, pinarulunad na ni Gabos, pati sa mga stranded na mga pasayro. O iyo di bawal baga duman sa yang Masbate an pagluwas buda paglaog kan mga tawo. So diskarte niya nga ni, na importanteng maray na, dahil naintindihan na kan provincial government kan Masbate na ito, nalaom, na, kumbaga, nagluwas sa executive order, on the way na sinadigdi sa Pier Cantudoran. Okay. Sinasabutan nila na importante man pati ito duman sa mga ospital sa Masbate pagkatapos sa mga bagas, mga iba pa na mga pangaipuan pagkaon duman sa Masbate supply. Di nagtugot na ngunyan, sunod 19, dahil na talaga tabi direktor. Di maswerte itong sa mga pasahero to nakauli pa sinda. Nakauli pa sila, pero dahil na so mga trucks, dahil na nga sila makakabalik, or medyo bawal magluwas, effective kan Agosto 12, sundo Agosto 19. Di na dyan kay stranded sa Pidoran mo yan. Wala ni nagabot na magkusog so blocking force kan dyan sa border control tabi director. Border control pa sila, trap na sila, pipabaralik na tabi director. Dahil na sila nakakantos digdi sa Pidoran. Yan sa Pidoran. What about ining palalaog man digdi sa tuya? Anong palalaog? Anong gusto sabihin mo? So mga ali man dyan sa luwas kan Camarines Sur na pasiring sa... Dati na ito, hindi man ito nasa diskarte man ito kan mga pulis na digdi sa tuya. Oo. Kaya magkiproblema ba kayo sa digdi sa Albay sa paglaog? Kunyan bagat, nakaabot nga na isa na buwas so pagka-stranded kan mga auto, pag-check dyan sa Agos, baka? Manageable na ito, tabi direktor. Ang importante man sila, dahil madagdagan, kaning sa mga nagbabaralik na pasiring sa Pidoran, na mapasiring sa Masbate. Okay. Pati baga sa Pilar, sinuspender man sa biyahe. Suspendido na, kaya pinagkusog na sa blocking force, pagpondo man sa Dilgaligo, dahil makakantos man sila digis, talagang lusot-lusot. Dito na sana. Okay, sige, okay. Doon na tabi direktor, nagpasalamat sa Pidoran, maging si MDR Raymond Chief Noel Ordoña dahil lanta nakulang katabangan kan DCGB sa koordinasyon, pasiring duman sa Masbate dahil lanta sa pagi niya to, nakakoordinar kita duman sa PDRRMO, maging itong so gusto mag-uli na hali sa France, inabot kan na lockdown, na i-coordinar niya to duman sa PDRRMO, and natugutan tabi direktor, nakauli ini, pasiring duman sa Masbate. Talagang believe na ako sa imo, Jim. Talagang believe na ako sa imo. Training mo nga ni Bagay. Sabi mo. Talagang kay puwang kagararan na ipadara sa ibang nasyon. Ay na, bako na. Baka malabos kita dahil na kita magkabalik. Magpiparar ka. Jimmy na salita, DCGB News. Mabalas namin, Jimmy Boy, sa mga dagdag na istorya ali dyan sa 3rd District and Albay. Okay, solve na so problema. Dyan sa Pidoran. Una ko, kung araw kaya ng sitwasyon, mga ipo na dyan ki-intervention kan ibang government agency. Takon uninvolved nagkapara ng probinsya, region an kay puwa na magiro na. Katakaswapon, kaurong ko si Dr. Cedric Daep na ipaabot iyan ng sitwasyon na iyan. Diyan sa iyan ang Agos and Piodoranta nagdaragsaan nga ni so mga essential goods buda sa mga tao. So tara mo kato ni Dr. Cedric Daep kung involved na nga dyan, Albay, Masbate, and Camarines Sur, di dapat regional office na ngaya o kung arin man na grupo, ang dapat na mag-asakaso kayan. Pero kung Albay siya na ngaya, siyempre, Albay man ang matumar parte. Okay? So, sige. Mabalik po ang tingog ang banuaan alas 9:30. An oras hatod sa Indokang Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Smart padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Bear Brand
Tibay ngayon para sa matibay na bukas. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic, ingat! Magtinirsa na sa saindong harong kung may namamate ang helang. Maski sinat o abo, magpahingalo asinday magduman sa trabaho, lalo na ang pagduman sa mga matatawong lugar. Dahil sa paagi kay ni, mararahay katulos. Mantang malilikayan ang paglakop kan helang sa ibang tao. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List, Good Fault Cement Corporation, makers of Mayon Cement, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay, as ni Mr. Lau Beltran of Legazpi City. Okay na, sige. Ano, okay na dyan. So, sa dap-dap, so, homily, taon-taon ta, kung pwede na ano yan, homily dyan sa Barangay Dap-Dap, sa Mission Church, sa inaugural, o kaya, inaugural mass, ngunya na pagkaaga, dyan sa nasabing simbahan. Dali sana po tapig na taod-taod na tabi, kung okay na. Si Sian ma-homily, si Father Dave. Madali sana po. Masabutan ta kung ano ang magiging homilya. Dakulaon po ining bagay na mapili na Mission Church ang Santo Cristo Church diyan sa Barangay Dap-Dap. Ayan. Okay. Ikitabi, madali sana po Day pa man. Ilong ta madali sana po nganing dire-diretso na kita kan day pa nakakalaog. Okay. Nega pa. Ato na tayo tamang digdi sa ibong kung okay na. Yan ito digdi sa tuya man lugod na digdi sa ibong. Iyon na ini Ato na ta. Bakit iba man ini na nailing ko digdi? Badali siya na po. Okay. Anyway, so dire-diretso po katakan sa tuyang mga pag-istorya. Digdi po sa Radyo DCGB ngunyan na pagkaagang ini. Ayan. Oy, so mga nag-aaragad tabi ki travel pass boda letter of exemption diyan sa Albay Provincial Public Safety and Emergency Management Office. Yan. Mag-observe manggirare tabi kamo kan proper protocol. Bago ko mo magpasiring dyan sa area. Tadakol kita nagkaka-airling na nagdidiriyan para mag-secure kan travel document tanganing magamit ninda sa indang trabaho. Yan. Kasuha po, nagpasar kita dyan sa lugar na yan.
dakul man sa mga naobserbaran so proper protocol. Wearing of face mask, face shield, social distancing, tapos paggamit nin alcohol. Ayan. Si iba, paano? Mabriyahe sa Luwaskan, Albay for several days. Kaya pigkukuaninda, so travel o kaya letter of exemption. So iba, balikan man siya na, travel pass. Yan. Sabi nga ni Dr. Cedric Daep, kasuwapon, usto na sa nangaya, yugon mo yan, Sabado, Domingo, pahit pasinda, kay trabaho dyan, ha? Essential baga, ang trabaho ninda, anytime, si iba, matravel ngayon Lunes, dapat, igosindang document. So, okay na? Babalikan tatabi yan, dumang kata sa Santo Cristo Mission Church para sa homilia. Go ahead. Vice Mayor Bobby Cristobal, banwaanin mahal na Diyos, ang bagong appointed na gwapong halangkaw na padi, namumutan asin ang ginagalangan na ama kansyudan, ang nagbasa ng appointment, ang mismong birthday celebration Vice Mayor Bobby Cristobal, si Reverend Father banwaanin mahal na Diyos, ang bagong appointed, siyempre na gwapong halangkaw na padi, Father Jonathan Calleja, digdi sa mga bagong assistants, digdi sa parokya kan ni San Rafael, si Father Alwin Relorcasa, asin na sabi ko sa inyo mga tugang, kumpleto kami dyan sa parokya. Ali mandigdi, yaong mandigdi sa mga bagong assistants, digdi sa parokya kan ni San Rafael, si Father Alwin Relorcasa, asin na full na sana. Sabi ko sa inyo mga dito kami. Sa tuwing diakono, nangunyan bagong talaga duman sa disciplinaryan sa Mother Salutis College Seminary, ta kan sa tuyang mahal na obispo na kung saan ang sa tuyang diocese pagkatapos na pinagbaranga bako na sana sa tulong bikaryo kundi bikaryato kundi pinagbaranga ni ining tulo na ginang anom asin sa anom na ini mga tugang pinagbaranga saro na digdi ang bikaryato kan San Rafael at the Archangel Vicariate asin sa iranom kan Vicariate na ini mga tugang siyempre pinapasalamatan tan obispo na ipinagtiwala ang mismong mga mission area na itinataw sa tuyang ngunyan, ang Dapdap, Puro, Lamba, Victory Village, 27 and 28, Camellia Homes Community. Kaya sa siri ka ini, dakulang ipagpasalamat sa mga Diyos, parakpakanta na tinawan kita kang tiwala ni obispo. Asin mga tugang, sa pagtiripon ini, gusto ko lang maging simple, na tangani lugod mas masabutan ta, ano dapat ang mangibabaw digdi sa satuyang selebrasyon. Pinili mga tugang kan satuyang ipinagtalaga na mission priest digdi sa satuya, si Father Jonathan, ining manunungod sa mismong Ebanghelyo ni San Juan. Nasa Ebanghelyong ini mga tugang ini ang ultimong enkwentro ni Kristo sa iyang mga disipulos, lalo-lalo na kay San Pedro, na mismong sa pagkatapos na sinda na mamahaw, tulong beses inapot ni Kristo si Pedro. Ngaya, Pedro, namumutan mo ako sa gabos na mga bagay. Ang sabi ni Pedro, opo, namumutan ta ka. 3 times inapot
mismo ikan sa tuyang kagurangnan si Pedro. Nyata, primero, bako ninhuli ta daing tiwala si Kristo ki Pedro. Taaram ta mga tugang, tulong beses niya pinagnigaran ang sa tuyang kagurangnan. Pero, ang buot sabiyon kay ni, tangani na lugod urog na mismo ma-confirm ni sa tuyang kagurangnan. Pedro, Simon Pedro, namumutan mo ako. Asin sabi ni Pedro, namumutan ta ka. Asin sabi ni kagurangnan, pasabsaba ang sakuyang mga karnero. Sa puntong ini mga tugang, primero dapat na mahiling ta ang mismong kahalagahan na ang sarong padi pinag-assign sa sarong lugar, tangani lugod ang dadarahon niya bako sa sarili. Kundi mga tugang bako na dadarahon niya sa iyang mga achievements. Bako na daradara niya ang mga medalya kung iligwawi gumaman siya ki mga academic achievements. Kundi ang dadarahon mismo kan padi dahil iba kundi ang pagkamuot nin mahal na Diyos. Kaya nga ni digdi, yaon digdi na pinagtalaga sa satuya, pagirumdom, bako sana sa mission priest na maasayin ni Father Jonathan, kundi magpagirumdom ini sa satuya gabos mga tugang na itong pag-entrust ni Kristo ki Pedro na pasabsabon ang mga karnero, sinasabi man ng kagurangnan ki Father Jonathan, pasabsaba ang sa imo mga karnero digdi sa Dapdap, Puro, Camellia Homes, Lamba, as in Victory Village, 27-28. Na ini sinasabi kay Father Jonathan, dahil mo man dadarahon, totoo, dahil taman pwedeng i-discount na ang katalian kan padi na ini. Kundi ang dadarahon niya, dahil iba kundi ang sayang sinumpaan, na dadarahon ang pagkamot na iyan sa mga komunidad na ini. Tangani na lugod, kita gabos ng mga resipiente kan mismong dinadarang pagkamuot nin mahal na Diyos sa paagi ni Father Jonathan, padagos na maging buhay ang satuyang simbahan digdi sa mga pinagsarabing mission area. Kaya magayuno nini mga tugang magpagirumdom sa satuya na bago kita mag-ururon kanibang mga plano, bago kita mag-ururon kanibang mga programa, importanteng marhay mismo ang kagurangnan nagahapot sa tuya, nagahapot kay Father Jonathan, do you love me? Because kunyaon kaya ang pagkamutin mahal na Diyos, ini ang magtataunin pagkasararo sa satuya gabos. Kung dai ang pagkamutin mahal na Diyos, dai na kita mga turugan pa ng ibang mga plano. Kaya ang rason kunya tata nakakaigwa kita kansiring kay ini na pag-ahapot sa satuya mga sadiri, tangani lugod mamatian ta na ang mismong kagurangnan iyo ang bida. Bako kami mga padi, ang pigdadaradigdi, dahil iba kundi, tangani na lugod, mamatian kan lambang saro sa satuya, ang pagkamutin mahal na Diyos sa paagi kan leadership na pinagdadaradigdi kan satuyang mission priest na si Father Jonathan Calleja. Asin iyan mga tugang, bako ninhulita siya o kamo, si vlog na sa San Rafael, bako pa. Gustong sabihon, dahil nanggad kami pwedeng magpabaya sa gabos na mga pinagpirili na mga barangay na ini o mga communities na ini kan parokya kan San Rafael. 100%. Kaya nga ni nagyaong kami digdingon yan na mga padi kan Saint Rafael for us to give you that assurance. 100% na padagos kami magsusuporta manggiraray tangani na lugod luway-luway pag nakatindog na ang mission area na ini eventually kung ini man maging parokya padagos iyan na luway-luway, maluwas naman kami. Pero bako kunin sakop, the next year, dahil naman ako digdi. Pero ang importante, sinasabi ko sa pagkagawa ka, kainsinig kaning pundasyon, 100% Father Jonathan, yaon ang pagsuporta, tangani na, sa sararo man sana kita, na pinagkitagabos, maging instrumento kan pagkamutin mahal na Diyos, na dadarahon ta sa mga communities na ini na pinirili, tangani na maging mission area. Kaya sa puntong ini mga tugang magayuno na magpagirumdom ini sa satuya na ang mismo palan nakatuyuhan kunya tata binasa ang ebanghelyong ini manunungod sa pagkonfirmar ni San Pedro kansi pagkamot sa mahal na Dios, pagkamot ki Kristo. Tangani na lugod iniman ang padagos na pag-apot-aputon ta sa pagpuon ta kaini pigapod niya atong opening mass para sa padagos na pagbukas na kaining mission area,
ini anda mismong pagidumdum sa saduya ng kagurangnan, do you love me? Takunyaon kaya ang pagkamutin mahal na Diyos, mga dugang sasabuhin mga padi, aanuon mo mga programa sa parokya, kung daiman sumismong pagkamuot na yaon sa dapat ming ikonfirmar sa mahal na Diyos. Kaya baguan gabos, dapat malinaw sa samuya, na yaon dadarahon mi, ang pagkamot niyan, tangani na mga nasasakupan mi, padago sa magdaranin unidad, pagkasararo. Kaya sa punto ini, gusto kong tawan lang nin sarong magayonon istorya, manunungod kan pilosopo sagud an madunong. Ining pilosopo sagud sa madunong, pirmisindang nag-argumento, asin pakatapos kan argumento, natatapos pirming daog sa pilosopo. Kaya ang ginibo kaning pilosopo, takani na daugon niya sa madunong, sa wise man. Ang ginibo niya, kuminuwa siya ning live bird, buhay na bayong. Asin sa itong buhay na bayong, pinahiling niya duman sa madunong. O ini, nailing mo ang bayong na ini, buhay. Ngunyan, ikakaagkon bayong na ini sa likod. Ngaya, inapot niya mismo itong madunong. Ngaya, na ining bayong nakapot ko na nahiling mong buhay, digdi sa likod. Ano ngaya ini? Buhay o gadan? Mismong iniisip kan madunong, takon magsabi akong an buhay gadan, sabihon niyang buhay an gan mismong bayong, titiukon niya sana supayo, masabi siya, gadan subayong. Tamadalion man sana. Pero pag sinabi ko ngaya na ang mismong bayong gadan, madalion sana niyang papalayugon sa sabihon na buhay. Kaya mismong tangani na dai sumadunong ang simbag niya duman sa bayong, sa simbag niya duman sa pilosopo, ngaya ang buhay kan bayong nakaput-kaput mo sa likod, nakadepende sa imong kamot. Takon magsabi ako ng bayong buhay, madalion mo iyang tiukon. Pero pag sinabi kong gadan, madalion mo iyang papalayugon. Kaya ang sabi niya kan madunong, dahil nakalusot sa pilosopo, ang buhay kan bayong nakadepende sa imong kamot. Ngunyan mismo, sinasabi ko man sa sindo, ang mismong pagiging buhay kan komunidad sa lambang sa lambang mission, sa lambang komunidad digi sa mission area, bako sa nang nakadepende sa kamot di Padre Jonathan. Nakadepende ini sa kamot din lambang sarop. Kung papaano kita magkukooperar, bako iyan na isalalay ta sa nagabos kay Padre Jonathan. Nasa kamot iyan kan anom na mga pinagkakaputan ng mga komunidad na binanggit ko sa bago. Kaya mismo, dekadepende, bako sa nasa kamot tin mahal na Diyos. Nakadepende ini sa kamot tin lambang saro sa satuya. Kaya kung kita man, kung gusto tang maging buhay, ang komunidad na ini, ang pagtubod, kay puhantang bako sa nang pagsuporta kay Padre Jonathan, kundi gabos kita maghiriro, tangani na maging buhay ang simbahan, na pagkaturugan kasuding obispo, na maging buhay, bako sa na sa diocese, bako sa na si pinagbaranga na bikaryato, kundi maging buhay, ang mismong pagtubod na yan, sa lambang komunidad, na pinagtalaan mo niyan, na sakop kan mission area. Kaya sa gabos na ini, ipagpangadji niya to, nalugod kita na mga pinili, biyaya ini. Actually, mga tugang, dahil nakuta na ako nagtugot bilang kura paroko, na dahil na kamu isiblag, kundi dahil ini, bako ini, na pagiging makasadiri. Kaya importante mga tugang na kaipuhan na maging buhay, matutukan, bataan primerong mission priest na ina-assign digdi, talagang bigatin ini. Kapot niya ang gabos. Kaya nga ni pagabot niya duman sa parokya, di pa nga ni nahaloy, dakulo ng mga pinagiribo niyang improvement. Kung sa parokya nga ni giniribo niya, ano pa daw digdi sa Dapdap o sin mission area na sakop kan Dapdap. Kaya siguro, daigi ba kitang papangadjion digdi sa banal na misa, nalugod, mangibabaw sa satuya, ang mismong pagkamutin mahal na Diyos, na ini ang magsasaro sa satuya, magtatauning kusog, tangani ng maging buhay ang pagtubod, bako sana sa mismong di ka nakadepende sa kamot kan mission priest, kundi nakadepende imi sa kamot din ng bangsaro, tangani ng maging buhay ang pagtubod na iyan digdi sa satuya.
matindog kita gabos para sa pamibi ni Banwan. Mamibi kita sa Diyos Ama na sa paagi ni Kristo sa iya aki nagsabi, anong man na Paroko kan simbahan ni Senior San Rafael di Arcangel sa Legazpi Port area. Sa iyang homilia sa opening mass diyan sa Santo Cristo Mission Church. Congratulations tabi sa Santo Cristo Mission Church sa pamamayo ni Father Atan Calleja. Yan. Sa magayonon na pagbukas kaining simbahan diyan sa Barangay Dapdap Mission Church. Ano po? Pero sa ako pagiraway siya kan Vicariate kan San Rafael. Okay? Bueno, mga tugang 8 minutos po bago mag alas 10. Mabalik po kita. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na masarap at sulit. Si Pauline Luna po, para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidlets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po, para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAP at CTAP Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidlets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Yasha, maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Yashano. Pilipinas, saan ka pupunta? Tagal mong nakaparada. Wala bang magmamaneho? Ba't paatras ka? Di ba dapat umaabante ka? Pilipinas, saan ka pupunta? Naliligaw ka yata. Oops, mababangga ka. Ay, baka kailangan mo na magtuturo, di lang manduduro. Yung di bolero, may plano. Hindi importante apelyido. Yung totoong Pilipino, maka-Pilipino. Kailangan mo ng leader. Para sa susunod, Pilipinas muna. May kilala kami, si Leader Lenny. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagnegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo.
negosyo. Matauning pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang consumer at negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Yato. Usapang consumer at negosyo. Ihahatod sa Indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang consumer at negosyo. Abangan. Yes! May ipapasmart padala si Mama! Saan ko kaya pwede i-claim? Pwede dito, Suki. Yes, claim here. Kahit saang smart padala agent mo gusto i-claim ang padala, ngayon, pwede na. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yes! Kayang-kaya ko na mag-claim anywhere basta smart padala. Customer must present a valid ID. Paymaya Philippines Inc. is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. And Curtis, mas happy dahil sa Enervon. Enervon, parang mas happy. May Enervon, double the happy. More energy, mas happy. More immunity, mas happy. Try it with proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Siya ang servidor na may puso sa tao. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Yan si Adrian, talaga naman. May maray na pag-gobyerno ang action man. Konkretong patinampo sa hararayong sidyo. Basta Salceda may maray na legasiya. Ang mga barangay, padaba niyang maray. Sa pulang gimawot niyang dubakol ng negosyante. Serbisyong may puso, ang satong kaibuhan. Hatod ni Adrian, Adrian Salceda. Siya ang servidor na may puso sa tao. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lolo, Lola, 1 taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo. At inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulog kan payo, kulog kan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education in the new normal way of life through flexible learning platforms. School year 2020-2021, we are concerned with your safety and your future. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution nurturing young people to become moral and intellectual professionals, people of dignity, integrity, and compassion. People who want to make a difference in the world.
DWCL is a PAASCO Level 2 re-accredited and is offering preschool, grade school, junior high school with free secondary distance education program, senior high school, college, and graduate school programs. The enrollment for basic education, both online and on-site, is on August 23, 2021. No tuition fee increase and reduced school fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For inquiries, please visit the Admission Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page or contact telephone numbers 480-1239, 742-6783 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion on. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito. DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 10:02. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Sa 6,090 ang nairehistro ka na Department of Health o DOH na narahay sa COVID-19 sa nasyon. 12,439 man ang bagong kaso mantang 165 ang nairehistro nagadan sa virus. Sa ngunyan puminakol na sa 1,700,363 ang kabilugan na kaso ng COVID-19 sa nasyon. Ang aktibong kaso suminakat pa sa 87,663 mantang ang total recoveries nasa 1,583,161. Ang totalmenteng bilang kan mga nagadan puminakol naman sa 29,539. Yan ang pangalas 10 na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Hinebra San Miguel, kasama mo ang bagong tapang sa One Hinebra Nation ng Hinebra San Miguel. Drink responsibly. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Bear Brand. Tibay ngayon para sa matibay na bukas. Naproxen Sodium Esquilan. Sa Esquilan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Sige, dire-diretso na pagkatakan sa tuyang programa Tingog kang Banwaan sa Radyo DCGB. Maray nakagapalaan kay Chris Dalagit. Nakaantaway ngon yan. Hindi sa tuyang programa. Maray pwedeng tawag ni sige siya ng lakaw-lakaw. Kung bako digdi o sige walking pa Manila. Nore lamang kata makapi naman, Chris. Ay, sa kapos po nakaantabay sa Facebook page kan
tingog kang banwaan, digdi sa Radio DCGB. Ang samoy pong pataratara sa lambang sa Rosa Indo. Keep safe always, sabi nga ni Kayan. Marinaaga kay Madam Rochelle Armenia. Si Extano. Nakatutok siya ngunya na pag-aagang ini. Down ini dyan sa Sunwest. And of course, iba pa mga nakatutok man wherever you are. Yan po ang Radio DCGB. Para magpaabot kan mga informasyon sa Indo. Kung ano po ang mga nangyayari, digdi po sa tuyang kapalibutan. Lalo na ngunya na mainit na ang politika. May mga nagkakadarangog, nagkatakunan ng anong mga istorya. Pero sabi nga na Kayan, fluid pa. Nasa finalization pa. Taw-taw, papag-arulayan tayan. For the meantime, naman kita sa lugar ni Alar Mario. Al, kamen! Salamat, Direk. Mas napapakinabangan sa mga hararayong barangay ang pigkapanahong bomba para sa tubig ni Congressman Joey Salceda, lalo digdi sa Legazpi City. Ini ang nanunutahan kan DCGB News dahil ang mga pigkapanaraong bomba sa tubig. Ini palang direct bako sana basta-basta itutugdok mo sa sarong lugar na iguanin source kan tubig. Kundi pigaadalan man, dapat arayo ini sa mga deposito kan comfort room. Siyempre. Roger, Di, pwede yan ibugtak na kataning mo, so siptik tang pagbumba mo, maluwas dyan, bako man tubig. Kaya pala digdi sa sentro baga, bihira man so nag-interest ka ni, sa experiensya, relate man sa tuya kan mga taga-ako Bicol, tas hindi baga may inot ng experiensya kayan, so level 1 na pigpanahon hindi ka ito, kaya pala concentrated sinda sa mga rayong barangay, dahil ang mga harong baga, distansyado pa. Malinig pa ang environment dahil pigadalan palan bago itugdok yan, dapat talaga malinig so makoko ang source. Kaya nga ni may pig-apod na testing na ngaya. Primero, surarom kan tubo na ibubugtak dyan. Tapos, ano ining tubig na ni o baka ngaya malangsa o iba anamit. Bako potable, ipapatesting pa sa DOH. Correct. Kaya bako basta-basta na ang residente ngaya, halimbawa, sarong lugar, maharong ngaya, sarong lugar, bako basta-basta na mahagad ki bomba, tawanan sinda ki source. Yun yung problema palan. Dahil man ini basta-basta may tutugdok. Masasayang sa nasarong lugar, lalo kung matawo, dapat palan, distansyado talaga sa mga harong, ibubugtak ining mga bomba na ini. Mag-sakripisyo na sa mga masarak do dyan. Iyo, araw ka sugini ibubaga sa Mariawa ka na Bicol, harayo sa mga harong talaga, sa may sarong asyenda duman, duman ibinugtak, at least arayo sa mga residensya, malinigon sa tubig. Tanganing para aga-aga mag-ulay-ulay ka ubin na magbitbit ka kanduang balde. Di nga ni magdarakula ang braso mo, indana sana. Kaya may papatamaan ka naman kang darakula ang braso. Dahil na siya mapapagalta, may bomba na duman. Ay ko na. Pero ano manggiraray. Maarok manggiraray. At least, mapadakula. Sabi mo, exercise lamang kang braso. Bako sa nabraso ang nagdakula. Dahil nagawa ko, At least, ika na mabumba, ika pa masakdo. Exercise talaga yan. Day ka na makuskos kan mga labahan. Iba na ang makuskos. Mag-aro ka sana. Ayo. Anyway, nakulang bagay man init. At least ngunyan,
gari na baga nagkukompetensya sa mga politiko. At talaga? So ako Bicol, hinot ng nagkatao kay mga aruganing patubig, ugaling nag-level up baga sa ako Bicol, naging uning baga promote nindang niya, so solar na. Nag-level up, ngunyan, sa saro man, nag-aarog man, si Congressman Joel Salceda, na bomba. Makonsilo ini yung parayt nila. Paraan nakadaklang ka nakikinabang yaon dyan sa may lugar nindo. Yung iwan yung problema, sabi bako pasil ang pagbugtugdok bomba. Kaya dapat daw masabutan ini kan mga ayaon dyan sa mga tiripon-tipon na arong na kaya bako sa nang basta-basta maagad ka, kundi ka palang tinawan, mahinanakit ka, dapat man daw sabuton iwan ini, pika-adalan pa lang bago itugdok iyan. Okay po talaga. Bako so basta sa namang italbong iyan diyan. Ta malay mo ano baga so ano pod kaya na sa level kan daga. So ano naligawan ko so ano minsan may layer man iyan. May layer talaga yan. Tama ka. Tapos may ako Bicol, may question dati si water finder. Nahiling ko sa ng source. Iyo. Ayan ang bintay mga Bicol. Pero anyway, dako lang tabang man ini sa mga residente na pagkataon ni Congressman Salceda and Digdi sa Legazpi. Yaw naman si Mayor Rosal, sige naman ang panao. Pero katabang si Congressman Joey kaning mga bombang ini. Bako siya na tubig nga na pigpapanao. Ayo, manlain. Kung ano ang pagkataon ka Bicol, iyo naman ang pigpapanao baga yan. Gusto sabihin mo, nag-aarog siya na? Ika nagsabi ka. Na, kung ano sabi mo baga, kung ano pigtao ka na Bicol, iyo man pigtao. Bagay, iyo man nagsabi ka ni ba, nag-aarog nga. Hali mag-ararogan, basta importante, nagkikinabang sa tao. O kung ano itanaw kan gobyerno, iyo man titao kan ako Bicol. Nainot na sa Bicol, sa mga scholar na, big-arog naman. Magiyan at least dakol nakikinabang. So, mga senior citizen, tatarawanan ka na Bicol, na naon naman sa siyudad. Pati da sa mga tricycle driver? Ayo, tama. Siya nainot? Inda ko siya nainot kaan. Aram ko so kaber baga nainot si Congressman Pido. O tad nag-distribute naman kang kaber digdi sa city. Pati sa eskulahan. Yeah, tama. So sa mga scholars. Hindi, school building. School building? Ayo. Aperte baga? Yan. So mga pati lang po. Yan, iyo pa yan. Siya nainot? Sa nasyonal. Ha? Di sa baba? Sa baba? Nagsalo naman sa baba. Kaya si Sai? Nainot dig nagpakos na ka. Si Congressman Saldico, tayo ang kontraktor, kaito. Sunwest. Inarog naman. Inda. Likayuno ka di. Siyempre. Wala kita tao sa kita. Ikaw nagpaipit. Ano paipit? Dispis na? Hindi. Kita ka nag-promote ng paipit na. Trabaho sila kita. Kung maipit ka. Sige. Ano istoryata. Tama direct. Yan ang mga informasyon. Digdi sa Luas Giraray. Anar Mario, DCGB. Mabalas sabi sa mga dagdag na istorya hali dyan sa Luas. Makonsuli yung parayat na niya. Maray man ta ano iyan dakol ang nakikinabang Kuya Ed ang bulos bagakan gripo tested ng Department of Health may E. coli bacteria po iyan kaya nga pipaaging una iyan sa iyan ang testing sa Department of Health kon potable ang tubig. Kung bako mang potable, ngayon for drinking purpose, magagamit mo sa nais, pangugas-ugas, pangbaldeyo, etc. Yan. Pero may mga lugar na talagang managom ang tubig. Pero kayo po ang mamanggararay, nasaraon. Takan mga panahon bagad yun, kita nagkukuraki siya na sa sagurong, bako, mahal mo dyan, mga sagurong sana, mga masarap ang tubig. Pero, ang sistema, maaro ka, pag-abot mo sa arong, depending sa mga water container na ni,
ang sistema kanto, daod awning dulay siya na. Dulay. Bubugtakan mo kay lampin, sa saraon mo. Oh. Di ka na kay puwan kay yelo, tas dulay pa siya na. Pag maray ang pakabang lumo, garo ka man siya na nag-inom ki tubig alay sa rep. Ilaog mo sa daod. Puwerte yun baga. Parang ganyan. Dahil naman baga yan. Ha? Dahil naman uso. Ang mga tapayan nga ni dyan sa tiwi. Kulang na nagbabarakal. Dahil naman nga uso. Diyan sa nguya na kung bunyanin dong abaan ng siram na tubig. Bakuali sa water district. Diyan sa Aquawell, kay classmate, abaan ang siram ang tubig dyan. Sa Lawiaw, dyan sa likod ninda, may mag-iunong na source dyan kan tubig. Buat ang tubig ni Manny, ni classmate, sa irarom talaga kan daga. Dahil man nag-uubas, pwerte ang tubig dyan, manaagumon ang tubig. Kan mga panahon na dyan, may dakulaon na tubo dyan sa likod. Ang bulos kang tubig, garo payo ka dakula. Pag isinalod mo ang payo mo, hindi kundi di italbo. Marinaga sa mo tabi, classmate Manny Navera, kan Aquawell. Yan, sirabo ng tubig dyan. Diyan ako pirmi nagpapadeliver ka tubig. Abaan ang siraman ng gad. Minsan nga ni, nahiling ko sa anpila kan mga container yan, tubig dyan sa Aquawell. Usto na sana. Sisibot si Manny kakadeliver. Mag-brown out magdae, igwang tubig sinda. Tabak answer sinda, bako sa water district. Siya talaga may sadiring source. Okay? Sige. Si Renz Luna may dagdag na istorya. Renz, kumusta nawad? Okay man tabi, board. Taan, kuro kariba mo ngunyan, so malaman So mga malaman ang kaibanan mo pirmi. Turo para man sana. Sagin? Pero kumustaan man sana. Hindi lamang. Kamuna sana ang maray. Ikaw man ka nagdigdig sa daraga. Hindi, ikaw man nagtitimbre. Sana makapit kita dyan sa market. Siya na market? Kay Sai? Kay Sir na tayo, Mr. Lubete. Mo ya kumakaoron dyan, si Kueng. Si Sai? Si Kueng. Kueng? Kap Kueng. Pero may niyang digdig sentro. Sabi ko, doon ako. Hindi ngayon, dito ka. Ano ito ang sabi ko, iyan na pigpapabakal mong SIM. Pwede man sa atop, pumundo ka ngayakan mga profile mong yan. SIM ngayon, ano ito sa, sa cellphone ito o sa internet? Kapot-kapot mo ba ka? Ano ito? Na SIM na ito? Sa cellphone, pwede man may internet. Sa cellphone ito? Oo. Ayo. Kaya pa una mo sa'in. Una ko sa atop. Papayt ka na naman. Yabi ko kay Kueng. Sampuli daw kami digdi. Taganing matisting takon. Iyan, ngayang 2 GB. Ano nga na yung GB nga ni? Gigabyte. Good boys. Good boys? Sige. Ikaw good boy ka? Go ahead na. Sige na, barita na. Yes, maray nagis sabi dire kasi maray nagis sa mga prantabay. Sa mga tuganyak to nga mga bareta, nagpromisa man na lokal na gobyerno kan Daragalbay nin ayuda o tabang mandigdi sa mga paraoma ang apektuhan niya ni kay ni ang problema dyan sa barangay Alubot Daragalbay. Sinabi kaswapon ni Kagawad Julius Duran, ang Vice Chairman kan Committee on Infra sa ginipong committee hearing digdi sa Sangguniang Bayan Hall kaswapon na kung saan nakipag-order naman siya kay Ma'am Melgie Matosinos ang Municipal Agriculture's Office or Officer ka na Daraga na kung saan pinagpaprepara naman sa ngunyan ang ayuda na itatao digdi sa mga paraoma. Pinagkakarkulong maabot sa 20 mga paraoma na apektado ka ng bitan ng problema na kung saan yan inapanoan ng tubigan sa inang pinagtatanuman na daga at sa ngunyan na pinagbibilog pa
kan Municipal Agriculture's Office ang sa indang tabang or pwedeng maitabang digdi sa mga paraoma dahilan ta pinag-compute pa sa ngunyan kung ano pa sa iba pang mga bagay na apektado man digdi sa problema sa may barangay Alobo. Kaya sa ngunyan dako laman paglaom kanon bitan ng opisyal na aksyon ng tulos-tulos kan kaap magin man kan DOTR na problema tanganing makabalik na sa pagtatanom ang mga paraoma na naapektaran kan pinagkonstruir na Bicol International Airport dyan sa barangay Alobo, Daragalbay. Yan ang nagtanda para tagi sa luwas. Rans Luna, DC Juvenals. Mabalas sabi rin sa mga dugang na istorya hali dyan sa Banwaan kan Daraga. Nag-attend naman pala duman sa opening mass si Kong Joey nga iligod sa picture o. Ayan. So mga Saramayo Rosal, Riaon Manduman, tapos nga ni si Mr. Romitan, yaon, Cap Joey Bahoy, isa pa ni si Joe San Jose, yaon digdi, tapos isa pa ni mga Riaon digdi o. Salamat na maritabi sa mga nag-aratindir o mga barangay officials kan Dap-Dap, Riaon. Ayan. Pagkatapos ni kan misa gayod, photo ops, si Kap kan Victory Village, Kap si Kagawad Albarizo, Riaon digdi. Ayos baga ade. Okay. Sige. Bueno, si Jimmy Nasalita, may dagdag na istorya. Hello? Ano yun? May helicopter? Naka-helicopter ka? Ayo. Ha? Nakasakay ako sa Saan? drone. Hindi ka ba natakot? Tadi, Sa drone ako ngunyan, Direktor. sa drone? Oo. Yun ba na? Palaw ka na nga ako. Takong bumaksakin eh. Lahog na? Salamat, Direktor. Bago uso sa mga coastal barangay sa UAS, ang face mask. Oh, kay Tupa? Yun yan nanutaran ni Board Member Dante Randia. Kung saan ang focus kayo sa mga barangay ngunyan, sa UAS, dahil lang sa digdian laban kayo dito na mga barangay na pagdilibot-libutan, 53 barangay kumpara sa sobrang 300 na mga barangay sa Kabilugan kan 3rd District, Tabi, Direktor. Ito na. Klaroon ta. Si Kinatawan Dante Arandia, taga Pidoran. Amo. Pero natatasigan libot niya sa UAS. Alam mo na, Ano? Para board gila yun? nag-transfer na bagay sa Daraguan. Sa'yo na nag-start si Kinatawan board of Kinatawan. Ay, registro kayo pinag-verify na bagay niya to. Nasa UAS na. Sa'yo sa barangay. Barangay? Oo. Aram ko na ng barangay. Basta yun sa sentro. O sa sintro. Kaya palang din na nagduduman sa muya. Ay, gaman naman. Kaya ano? Araw? May arong si Kinatawan sa muya. O baka? Dahil ko aram? At anong plano ni Kinatawan? Dahil man pa nagtataram sa ko. Basta, nakaoron ko na sa coastal barangays ngayon kan UAS, pagkuusuan face mask. Mas kadigdi sa Legazpi, sa ibang mga barangay. Dahil man. Ang pagtubod kan mga residentes sa mga coastal barangay, dahil man duman penetrate an virus. Dahil ang simoy kan hangin tabi direct sa mga coastal, pertiho nun, Direktor, may halo pang asin, mas maurag sa respiratory. O di, dapat pirmi ka sa nayaon duman. Amo na nga, nag-drone na nga niya ako, nakalunad ako sa drone pirme. Duman ka na magparestro. Padali yung baga ko, from Pidoran, o na ako naman sa UAS. Oo. Diyan ka na magparestro, tabo ka man magpatudok. Ang bait ko sa nag-drone na nalulunadan ko, Direktor, ababa sa nanlayog. Bubagsak man ako. Bago masyado makulogon. Dahil ka sa na sumabit sa nyog. Dahil. Oo. Maramba, tapil na gas. Hindi ko nga ingunyan si board member naman nakalakaw-lakaw. Na nasa kwan siya,
nasa concentration siya sa 53 barangays kan awas nagluluwas direktor Ah. na hindi na talaga. Ayo. Kalaban niya si Posibleng mga kalaban ang mangyayari sa UAS, naglalataw ng mga pangaran confirmed na ini si board member Dante Randia, natural si re-electionista si board member si Mayor Domingo Iskoto. May nagluluwas na nagngangaran Bustamante. Isa na Bustamante. Dako na nung dahil ko na ng first name basta Bustamante. Tapos Dahil ko pa man yan na iling personal. And kahit to pabaga ka nagkabaranga susang guniang bayan, majority minority naglataw sa pangaran ni Vice Mayor ni Raro. Si Mayor Ninja. Si Ninja. Si Boy. Negative dahil man nagaluwas ang pangaran. Si dating Mayor Gader. Kay Kwan ito, nasa minority ito, kay Mayor ito. Si dating Mayor Recarte. Dahil nagalatawan pangaran ni ex-Mayor Ayo. Recarte. Basta apat na naglalataw ni direktor ng pangaran. Okay. Pwedeng maging tulo, pwedeng maging apat, pwedeng maging one-on-one. Araw ka ng dalagan man, kakan sa monitoring niya to sa politika, digdi sa banwaan kan UAS. Okay, Marian. Yan sabi direct, mga dagdag niya itong informasyon, Jimmy Nasalita, Halin sa drone, 3rd District Albay. Drone mo dyan. Ano na? Last report. Jomar Bien. Jomar Kamen. Hello. Go ahead. Salamat, Direk. Hello, Direk. Go ahead. Maray na sa mga parantabay sa dagdag na bereta. Sa wakas, marireceive naman kinanay kan iba pa na mga naapektaran o itong totally damaged kan bagyong Rolly, itong sa Indang Emergency Shelter Assistance, ali sa DSWD, digdi sa syudad kan Tabaco. Ini ang kinumpirmar ni Mayor Crisalagman Luis kan Tabaco City sa pagsasabi na ipigpreparar ng unyan kan City Social Welfare and Development Office ang 10,000 pesos kada totally damaged na harong kan bagyong Rolly bilang emergency shelter assistance. Sinabi kan alkalde na mailuluwas ang kwartang ini, maitataw ini bago matapos ang presenteng bulan na Agosto. Sinpig ayos ng todo kan CSWD ang pinal na listahan kan mga tatawan. Ang mga tatawan tabi direct itong sumanga natutada na day panatawan kan mga enot na rangkada kan pagpaluwas kang naunambitan na asistensya ali sa gobyerno nasyonal. Ang kasabay naman digdi itong nagpakalusot na validate matapos na magrereklamo. Sinabi kan alkalde na pigiling niya dahil naman kireklamo niyan dahil lalawig ng panahon natawanan ng tamang ninbasar ng panahon asin pagkakataon itong nagrereklamo na dahil nakasabay sa lista asin pig-validate, so talagang daay-daay. So pwede pang maisabay, isasabay. Sinabi pa kan alkalde na maging itong mga nakareceive ng darakulang kantidad hali sa Chuchi Foundation, magkakareceive mang giraray, takasabay singka sa mga totally damaged sa listahan kan gobyerno. Apuera kan ESA o Emergency Shelter Assistance na 10,000 pesos kada resident siya, itatao man ang 3,100 pesos parte kan cash for work na ipinaglansarman kan gobyerno kan DSW o CSWD. Ang mga persona na nasa lista na daidigdi o dahil makaka-claim dahil lang tadaidigdi o kaya nagadana, pwedeng i-claim kan sa indang pinakaharaning kapamilya na kairiba sa laog kan sa iyang residensya. Gusto rin nga ni so Typhoon Rolly? 2000 ano ito? Ito December 2020? 2020. Ako na 2019. Iyo, di ba ko naman pala ESA di? Iyo ba ya? Kasuri ba ya, Sir Rolly? Garo, lingaw ko na nga ni.
Pero kanakaliis pa sa ng Disyembre. Oh, di 2020. Oo. Di bako na ESA. Bako ng emergency. Ano na? Bako ng isa ni ano na? Pero delayed na. Basta yun na. Artisigwa. Okay. Nagpakatugdok na nga ni kang araw. Di pa nag-abot so yan na assistance na yan. So mga, kita ba, resilient, so mga apektado, kinagaan after na magaba so arong ninda, sara mo sa mo tulos na may dugdog giraray maski palayluay, so maigula magkimasirungan ba ko? Siyempre, alangan man magalat ka kang assisting. Daloy pa yan. Dahil magpaurang kapalan. Na ini ang ma-receive ninda, for improvement na sa nini. Tama. Bako? Buda kanina gihang kan Chuchi Foundation. Mas duminarakula pa nga ni Suharong kaysa dati. Yugon mo yan. Magsalasi ba dyan ka pa rin na? Ayun na. Pangano na sa pampapintura na sa ini. Pwede. Okay. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Bueno mga ipagngod. Mabalas po, kasi ano bagantaba digdi sa tingog kan Banwaan ngunyan na Biyernes. Thank you. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas, o tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Tara naman sa malubago, nagkasundo mga miyembro, malangani naging duwang grupo, nagkaulisad, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigos magugma, tangani dai magutom, ayaw kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo sa bayanan. Lonely, napaka-lonely, wala kong kasama pag ako mainom. Daddy, huwag ka nang lonely dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy na kami. Masarap ng kumain ng marami. Together tastes better. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ini na! Big moment ni Mommy! Nag-spin move! Sabay lukso! Big shot ang Big Milo pack sa grocery cart! No! Nakascore ng big savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients! Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 for DOH FDA CFR or permit number 1470 series of 2020. Ako po, si Arvin Bonilla, kan Barangay Inamnan Pequeño, Ginubatan, Albay. Nagkaklase ng Bised Math 4th year sa Republic Colleges of Ginubatan Incorporated. Grabe po ang sakuyang pasasalamat sa ako Bicol Party List. Urog na kay Congressman Saldi Esco, as in Congressman Alfredo Pido Garbin Jr. Huli kan pag-anduyog sa kuya para makatapos kan sa kuyang pag-aaral. Lugod, dakol pa kamong matabangan ng mga araw kong nagtitios na estudyante. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa.
Brad, atubangon ang angat kang panahon. Kaya pakusugo ng hawak. Mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taabang sa lakas resistensya. Kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte, lakas ng 5 piso lang, SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulugilawas, sipon at ubo. Patiman ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami at baka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainom min Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang